Después el más hondo investigación del PNP Police Station 11 acerca incidente de tiro del abril 1 del madrugada, donde víctima el un police asset, nombrado como si Joselito Manulong, 34 años, donde na operación, enseguida se puede arrestar con el 4 magasospechado na tiroteo junto el un police del PNP Maritime. El Zamboanga City Police Office ya revela na media que el gunman amo el police del Maritime, conocido como si PO2 Perry Glenn Manny Climaco, quien designado na 902nd Maritime Station alina Ipil, Zamboanga, Sibugay. Asigun con Senior Inspector Sheila Michang, yaman positibo el sospechado na paraffin examination kaya kundusi el PNP Conele. Yung positive gayot kay el police officer el gunman di aton. Positive ele on scientific Yes, on forensic exam na ano le. Yan positive le na gunpowder. Ta aparece para investigasyon kaya tiene positivo bypass operation el Station Anti-Illegal Drugs Team del Station 11 na ayuda del biktima mas temprano del domingo, donde alegamente relatao pa na uno del mga sospechao el target del bypass. Por eso yala maeste di suyo mga compañero para conduce el malplano con el asset. Actually, during the incident, a few hours before, around 11 p.m., yatchane pa sila uno successful by bus operation. And the incident happened at around 12 a.m. So, more or less, un ora lang yan pasa. Nuay ase claro el PNP si un venganza ba el matanza con el víctima, pero el cosa claro que tiene este que hacer na trabajo mismo del víctima como asset del police. No hay kami solid proof to prove that they are protecting or they are covering for someone. Pero for now, all we have is evidences pointing to them. Por causa asigun con el un testigo, sila una ya puede arresta con quien ya anda saka con el víctima na su residencia. Con ella ya puede conocer como si Kurt Alvarez, hasta puede también kuhi con el disuyo pa mga compañero, conocido como kana Raymark Ponce, Neil Aguilar, hasta apunta con el mismo gunman si PO2 Perry Glenn Climaco. The key here was there were witnesses na ya pwede ka naton ayuda, ya dala statement. It's a matter of the people helping the police. If people will keep on shutting up their mouths, pakilaya kami pwede asa. Though we have evidences, we need also witnesses. This is one good example na witnesses can really help to solve a case. Con el 4 mga suspetsaw, el enfrenta asigun el caso de murder. Takre el PNP, kaya mediante que tiene sila kampanya kontra mga pulis kalawag scam vuelto de droga. Sila takre, que tiene pa siyempre cuantos mga pulis ta usa di ila poder para dal di ila bentaha, ikaya sakrifisya kun el serbisyo para dal di ila mga bisyo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.